Amen abang ke neli phu amen lo, alang lake ex MDC lo, alangli amen lake Rangdang Teron. Laso amen pensi nelitum laso tournament abang penang si lake kepangcheng cheng lang. Si lalo, tournament amen pen abang ke, neli phu amen pen abang si bipon. Te la Rangdang Teron pu nanglitum isi nongnam pachethangpiklong an football setame biponlo. Tangte alangli akai dotik ahut kopine rat aphan keklempik kang lapuson anong chethangklong lason do ma? Labang ke ne laso abang ke ne ta bihek lang, sitame ne lasonsi bangtum nangthan than, rong asor atum. Je monit pen kachingki chethan mesen, pine nang ex MDC do se school tame khuli tekanglo. Lapen medical sitame khuli tekanglo. Lapen playground sitame nang long phli long pho ne karjulong an abang ke la-an ta ke arjudun longlo, je nang public aphan abang mesen. Laso ajoine si nelitum an ta, nelitum an sitame anso si neli phu amen anong nangpachethang nang pusi laso a-tournament hoi abang kimi lo, nang amen. Tangte nanglitum la khela abang pini anglong kitipon, puan pajutponlo setame non dak khela along klam along kememe ke badu ta theklong seta laso aputhak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame kopine choningri lason kopine kapachinipon kangtung do ma? Kachiningri alamthe abang lapulo, nelitum field mesen field ave, Chinthong kang ke. Bungul hit sitame apar along isi vetang lang nelitum stadium pusitame nangkepi. Nelitum ahin pen abang ke kepuji abang ke not only Rongjangphong. La there is la playground along an la kapathu kaning hang kedo adim an abang ke jate fully stadium pule pipe sitame as a mini stadium ke pi-ete pu abangsi neli ahin pen ending ke. So that la non ove kimi atum kacharli mesen mesen atum player atum ta klangbomlo, dolo. Lasi atum sitame aphrang kerung ponji aphan mesen pen kethekji nangji aphan ke field kenangsot. Lasi longtin tame pachethang-ete abangsi neli ahin pen abang demand lo. Tangte laso labangso Rangdang Teron laso memorial ke khela kebipon along nong-e nangpanongdun komat ma lo? Laso abangsi neli bisikoi ke ningduklo, isi pen abang ke ningduk alam lo. Sorsa vreji lapu abang ke kali he. Pusitame alangli kechengko chingki long pame pensi binoi poise nangrapdunpo poise nelo he. Lamasi kecheng pen bi ta bilo. Lapen abinthu aphi ne la jo la khela selai bong ahut abang ke ne alangli pen contact avedetlo. Lasi last kedamtang 3-4 days aphi dak ne chedamthulo. Laso nangpudun abang ke alangli abang ke je nangtum Chinthong MAC komatlo pute Abhijit Kro. Amen endet en nangkoklo. Laso alalong damlo, alalong abang ta non mat ke problem do pusi nangkethan ephan. Je ne nang-adjust dunpo, pu alam si nangthakdunlo. Nang-adjust dundet aphi pusitame je pini ne thang result avedetlo. Laso ajoine khela abang ke ajat pen ta pachun nangkokpo. Athe pachunche pute therak nangkok tahai. Laso ajoine si mane ne ik pusi ne hik apok pusi mathadetlo. Ik alom la ex EM asopo lo. Bodi Rongpi sir asopo lo. Ik alom si so first jungtu pini khela along first winner prize abang alangli mes nangpinon. Ne lapu damde je ning oi, ning kedo kathe abang ke lanat je pini press nangtum ke sitame chorolo. Jadi laso question abang nangpi nangtum. Majok aphan sitame lamchak pitanglo pute lamchak abang chepapleng nai. Lapu kechak thapu abang kavedet nai. Jeneko non ne son ke mane if pin ik la nangle nangrapdunde pu anta netum hoitu mesen pen pachun thekdet tahai lo. Selang aphan chorolo. Aron isi nephan neli ta chethan dak memu party alam ta vangjuilo. Neli la non koi BJP to bomlang, wai pusitame nephan je lason Moile Singh nangkuri ason nangnaklo. Nephan nangpu je banner along ne permission nang-et aphrang ne banner ta keprint. Banner print-et pen aphi non aphi abang ne nephan nangpethangthu abang ke, netum aphan ke nangthan nangthan the narji narji pusi flex along ta photo bipon kok pusi than ne nong nangjulo. Pusitame lahai ke ne kachingki tang. Nangtum ta sob ta dak kedo-an arat atum ta chini. Without permission ke majok ta kam klem ai he. Dei. Neli laso tournament along ke first prize nangpidunpo pu mati ke nang ta banner along amen tokpi ahe dei. Right. Kachechak ajoine si netum tame stop ponlo. Lasi lahai alam abang ke jate chipupedet si akeme nangrapdun un-elo pulote nangrapdundetlo, lata ne ning oi-elo. Sitame lason me hengno a-voice abang mane lahai message abang chipitang langdun neli tra message ko. Tangte pini labangso khela along ke komat mat team si kahai ponlo? Pini laso match along abang ke itum Chinthong si chipudam nangkokpo. Upper Chinthong Blafir UCFC. Latum si goal phli pen chiphai ponlo. Lapen second kedun labang ke itum dak tebok-et lo, Birsingki Kelvin FC. Alangtum second pen anong ichi palong pon. Khela mesen pen jutlo.